Короче, было 4, стало 2. Они подумали, что все зависло, понял? А два это мы, ты и я. Я так разумею. 4, опять 4. Добры вечар, шаноўныя сябры. Дзякуй за лайк. Саня, здоров. Вітаю, вітаю щиро і вітаю вас, паважанае гаспадарства. Слухай, ну что, давай паразмаўляем. Вот Денис Городня, здоров. Моя Вітаю, хата. вітаю. Слухай, я знаю, что хочу тебе прапанаваць. Давай, как будто мы друг друга не знаем, да? Как будто мы едем у цягніку. Давай? Stop Не, ну my coin, серьезно. stop my sunny, it's my life. Ну, it's my life. Типа едем в поезде, я там говорю: "Здоров, меня зовут Сярога, а тебя як?" Александр Бабко, я б сказаў бы даже не экс-палітвязень, а палітвязень. Экс-палітвязняў я лічу, што не бывае. Слухай, ничего себе ты в поезде размову начинаешь. Как тебя зовут? Типа я, между прочим, палітвязень? Там, или что? Ну А что чаму я павінен скрываць? Ад каго? А? Ну, а чаму я павінен скрываць? Ну, ладно, ты наскочил на такого же. Откуда ты родом, Саня? Где ты, где народился, где вырос, где гадаваўся? Сам вырос, ой, родился в Брестской области, Ганцевичи, город, герой, как я говорю. И, ну, потом, как бы всю молодость, как бы, потом же женился в Дзержинске. Женился, жил, своя квартира там, в Дзержинске, развелся, оставил жене и уехал сам жить в Минск. Правда, на съемную. Ну, короче, ты таки брутальный самастойны мужик, да? Типа уехал жить в Минск, квартиру Две оставил. налаживал. Всё, жонкі, ну, Саня, гэта пахвальна, гэта цябе характарызуе як wspaniałego чела. Дзякуй, вельмі прыемна. Не, ну серьезно, серьезно. Всем привет, хто далучыўся. Вітоль. Вітаю, вітаю всіх. Так, 13 чалавек, 4 лайка. Ну, сябры, што у нас сёння? У нас, як заўсёды, на павестцы ў гэтай праграме знаёмства з беларусамі, з простымі людзьмі. На жаль, па краіне я ездзіць не магу, вось, каб размаўляць, хотя меня там говорят: "Приедь там, да помоги". А как я поеду? А у меня ж работа, а сейчас у меня страда началась. Мы сегодня с дедом он пахали землю, ботву пололи, я там этот гной раскидывал на грядке. Ну, куда я поеду? Да и грошаў, как бы, сам ты понимаешь. Ну Вот. так. Слушай, а почему ты в Литву попал? Понятно, что ты вышел из тюрьмы. Паважаныя сябры, про Александра есть фильм, я там в описании оставил. Я у него уже брал интервью, поэтому мы не будем, ну, уже просто было, про Сашу есть шмат матэрыяла на «Весне», Александр Бабко, былы палітвязень, чтоб разумелі маркер, дело тюков, короче, дело тюков. Вот. Вот, а как ты в Литву что попал? Чего не в Германию, чего не в Испанию, чего не в Польшу, на нашу вторую родину? С похожими Просто вырашыў адкуль хутчэй вяртацца дадому. Не, ну а серьезно, если? Ну, я цалкам сур'ёзна. І то есть, ну, я ведаў, што тут і заробкі лепш, ну, то есть выхада там на іншыя страны, ну, акрамя там Польшы і Грузіі, ну, не было. Былі дакладна толькі Польша, Грузія і Літва. Не, На ну іншыя понятно. страны не было. Ну, понятно, что как бы Грузия, как бы. Я тебе еще раз скажу, я б Грузию таксама бы не выбрал бы, ну, не знаю чаму. Слухай, ну а чаму менавіта Літва? Таму што, ну, прычына ж павінна быць. Язык, Ну, может, я табе кажу шчыра, што мне бліжэй павяртацца дадому. Я хочу дадому. Не, ну так і я хочу дадому Ну, як і павяртацца. ўсе, ну, як шмат хто нас, беларусаў, хоча дадому. І то есть по щелчку и погнали. По щелчку, оп, зажегся свет. Так подожди, так а Польша? Польша таксама блізка да Беларусі. То бок твой этот аргумент так себе. Разумееш, трэба з чатырох, нам же сказалі, нападаць будзем з чатырох сторон, то трэба і Ну ладно, не хочешь адказваць. Я-то, шчыра кажучы, думал, что как бы я так думал про цябе, ну, калі мы с тобой там сустракаліся, я думал тебе просто, что больш как бы падабаецца, что там шмат как бы рускамоўных в плане, ну, людей, которых вот это там, ну, яшчэ вот эти вот наследие Советского Союза, там много русскоязычных, там проще там как бы контачить, потому что в Польше нашмат меньше. Чым, ну, я просто в Вильнюсе был, ну, там просто все по-русски размаўляюць, ты понимаешь, все. Ну так, я згодны, не, я разумею, у меня тут, ну, адказ прямо такі, что, ну, напрыклад, для мяне польская мова мне б лёгка б далася, і то есть вывучыў бы на раз, два, три. Мне падаецца тое, што заробкі, па-першае, не то. Ну, хоць я движ люблю, но, ну, некая Польша — гэта не маё. Движ в смысле по клубам, по дискотекам, что за какой движ? І клубы таксама. Или там на площади, как у вас там площадь называется в Вильнюсе? Кудирки. Как? Кудирки. Кудирки. Я все не могу запомнить. Вот. Ну нічога, бывае. І таму мне вельмі падобны Вільнюс, калі я гуляю на Баранавічы, і вось нагадвае Менск таксама. Блин. Ну, Мне чамусьці ён Гародню нагадвае. Вось на Гародню он ну, дакладна так, падобны. Ну, ёсць розныя вулачкі там, да, ну, як бы, і вельмі, ну, то есть, ну, ідзеш і як быццам бы там, ці ў Менску, ці ў Баранавічах знаходзішся, і то есть я не ведаю як, ну, мне і ў Польшы я быў, мне падабаюцца гарады, але там не адпачываць, ну, то есть пабыў і уехаў. Я еду сюды як дадому. Таксама, калі працую, то я ад Вільні мне, ну, я раблю, працую каля у лесе, каля возера, ракі, і то есть я там і маральна, душэўна адпачываю. Ну, у Польшчы таксама вельмі шмат азёр. Кем ты был по профессии в Беларуси? Таксама цесляром? Цесляр быў і, ну, як бы вучыўся вообще на кіраўніка, але, ну, гэта не маё. І то есть Чакай, Даніл, на кіроўцу или на кіраўніка? Кіраўнік — это начальник, руководитель, Ну, а кіроўца — это руководитель машины. Ну, атрымалася кіроўца кіраўнік. Короче, карацей, глядзі, тое, што на кіраўніка, вось хацеў бы, вось, але на кіроўцу вучыўся. Але у мяне дзяды цесляры ўсе былі. Па мацеры быў дзед бандар. І ведаеш, ну, з дзяцінства, ну, то есть ножовка, молоток и топор и папёр. То есть, ну, мы любілі, і браця мои таксама любілі працаваць. Ну, то есть, ну, гэта наша. І то есть, ну, пасля войску таксама я і пайшоў працаваць, то есть цесляром, і то есть ад фундамента і да канька Ну, вось крышы. тут Усё. чалавек пытаецца, хто такі цесляр. Цесляр — гэта плотнік. Плотнік, той, хто работае з дзеравяшкай. Вось. Ну, слухай. Мне падабаюцца драўляныя дамы, то есть, ну, альштанкі. Альштанкі — это, хто не разумее, беседки, лазні — это бани. І, ну, розныя отделки, то есть, ну, гэта я як усім адказваю, я буду. У апілках увесь, але не ў пылі. Ну, не люблю, гэта, ну, не маё. То есть там шпакляваць ці штукатурыць, ну, гэта не маё. Ну, ясно. А ўвогуле, ты зарабляеш 1,5 косаря, значит, Так. евро, да? 1,5. А это много для Вильнюса или мало? Я маю пад увагай, Саня, літоўцаў таксама. Ну, понимаешь, да? Нормально. То бок Это нормально. То бок для літоўца гэта нармальны заробак, так? Ну так. То бок ты, ў прынцыпе, там, ну, получается, ну, там, ну, наверху, как бы, этой пищевой цепочки. Ну, так. Ну, так. Не, ну, Кіраўніком, смотри. Карацей, ну, замяшчаю прараба. Бывае, калі ён ідзе ці на адпачынак там, ці бярэ адгулы якія, я магу замяшчаць прараба. Просто, бачыш, Саня, я тут унізе пищевой цепочки. Я на велике, понимаешь, это самые Я такие. быў, пасля аперацыі на рэабілітацыі знаходзіўся дома, да. Да мяне таксама звяртаўся працадаўца і прараб, тэлефанавалі, пыталі, як твоё здароўе, то есть кансультироваліся. Ну, то есть маё меркаванне, ці так лепш, ці, ну, і як рабіць, ну, то есть ці так, ці, ну, я прапановы свае выдаваў, і, то есть, і яны зараз даже кажуць: «Ну, добра, што, ну, вось так, як ты». Я даже спорыў, упорыста стаяў на сваім і, то есть, не пагаджаўся з імі ніяк, ну, і, то есть, ну, адстойваў свае і даказаў, атрымалася, што даказаў. Ну, хорошо. А як ты працуеш у брыгадзе? Вас сколькі чалавек, ці у тебя такія індывідуальныя заказы? Як яно звычайна ідзе? На каго ты працуеш? Мы Давай як бы па-першае, працуем і ў брыгадзе, ну, бывае адзін, то есть, зараз я сам па сабе, ну, кожны мы разышліся там, ну, не пасварыліся, да, Не важно, не важно. Просто кожны свой абавязак там, напрыклад, там адзін робіць адну працу, другі другую, трэці трэцяе. Я, допустим, зараз падразаю бревна і вставляю бревна, і погнали. Это цяжкая праца, Саня, ці не? Ну, ведаеш, так, што я бывае даже падымаюся, я табе так скажу, што 5 раніцы падымаюся, і ў 7 раніцы я працую. То есть, ужо працую. Это по польскому часу уже На 6 час раніцы. раней. На час 6 раніцы. раніцы. На час раней. То есть я працую до 4, 8 гадзін дзень, і, то есть, ну, можна ў выходныя таксама працаваць, але я пакуль, ну, на паузе, скажем так. Выходные ты что? Выходные на кудирку надо ходить. Слухай. Мне ж забаронена, разумееш? Табе? Ну так. Кто тебе забараніла? Коллега? Слухай, Но. Сань, давай про нее позднее погутарим. Да я Давай. не хочу, ну, то есть гэта будзе, то есть, як сплетни за спиной. Не, тогда не будем. Не-не-не, слухай. Карацей, я правильно понял? Ты типа сам по себе, то бок ты берешь, ты не на постоянке працуеш, а тебе На заходят постоянке. люди. А? На постоянке, официально на постоянке. От чего? Официально, официально на постоянке. Нет, ты не так. У тебя есть такие конкретные один работодавца? Так. А, понятно. А то я подумал, ты такой, типа, як художник. Сегодня к одному пошел, завтра к другому, там, знаешь, как вот объект. Не, ну, я якби, разумееш, як так сказать, то я вольная птица. Там, где я хочу, там я буду працаваць. Калі мне штосьці не падабаецца, я скажу, что мне не падабаецца, я там, я не буду. Мне ничего не спыніць. То есть ни грошы там, неважно. То есть, ну, ці калектыў там, ці па грашыма, ці чалавек не падабаецца, усё, я не буду там працаваць. То есть, ну, як бы прайшоў час, ну, так, я паспрабаваў, адкрыў. Я не памятаю, як на літоўском оно называется, як на нашым, то ИП. Ну, зараз у мяне адчынена ИП, і то есть я оплачиваю налоги и, то есть, ну, я так працую. О, слушай, а налоги сколько? 1,5 косаря, ты казаў, 1500 евро, это брутто ці уже пасля выплат? Чистоганом. Чистоганом? То бок ты яшчэ 200, 200, 300, 400 платишь податкаў, да? 400? Так. Ну так, ну там трэба палічыць, там почти 75 евро в А, месяц. 75 только? Ну так. А, я думал, 400. Ну, получается, как бы и немного. Ну, если Не, так нармалёва, ну, то есть, ну, мне всё падабаецца, ўсё, ну, як бы ты працуеш шыта-крыта і адкрыта. Мгм. Так, Сань, давай почитаем комментарии, чтобы потом наши гледачы, ну, не это, не казалі: «Вось там размаўляюць, а на нас увагі не». Всем привет. Вітаю, вітаю, добрый вечер. Вильнюс очень похож на Минск. Так, тот, кто... О, ты это, ты папа Карло, короче, написали. Тесляр, тот, кто Буратино стругает. Вітаем с Варшавы, жыве Беларусь, привет, вітаем Лос-Анджелес. Как вам интервью террориста Губарева Дудю, видели? Ты глядел, я яшчэ не. Кого? Не пачуў. Интервью террориста Губарева Дудю. Не бачылі, не бачылі. Ну и преобладающие, Саня, якія у цябе ўсё ж таки замовы? Бани, дамы, альтанки? Ну, зараз у большасці як бы стаяць дамы. Вельмі шкада, ну, то есть у мяне зараз, прабач, калі ласка, не агучваю ідэі, кое-якія ідэі ёсць свае, і распрацаваць, ну, паспрабаваць, ну, скажем так, свой бізнес, скажем, ну, можа, ну, адкрыта, то есть я готов плаціць і калі падаткі заплаціць, калі там трэба будзе. Старый, я могу рабіць промоушен, я научусь снимать, как стружка отваливается от рубанка. Вот. Да, как пыль идет из-под резака. Да я жартую. Так, вот тут пытаются, как спадар Бабко относится к офису. Сань, только, ну, давай в межах, не расходись, хорошо? Я скажу так, что я не политик, ну, то есть для меня офиса не существует. Ну, все, ну, я думаю, я отказал. Офиса, то бок они как бы для тебя, их не існуе просто, и ты не лічыш, что яны, ну, я правильно понимаю, ты не лічыш, что яны наши Правильно. гэты, кіраўнікі і кіроўцы. Хай даже паглядзяць 2 лютага, мабыць, 26 года, то есть я стаяў з ваерамі, з плакатам, і я падняў над галавой, трымаў, і чым дапамог офіс нашым ваярам, і то есть, ну, я не бачу. І палітвязняў таксама, ну, мала дапамогі. Хто памагае? Людзі памагаюць, а не офіс. І так же сама я б сказаў бы, краіна для жыцця показала, что яны пледы, дык хацеў матам ругнуцца, дык не яны гэтыя пледы, а людзі за свае грошы. І хай ніхто не кажа, калі хочуць сказаць, то я дакажу, что людзі покупали гэтыя пледы, а не краіна для жыцця. Не, ну послухай, Сань, вот, ну а как ты вот вообще вот думаешь, а почему как бы ты говоришь, что не офис помогает, а чаму офис павінен помогать? То бок я как бы, ну, не вельмі. Дык чаму? Дык ім жа ж Еўропа выдзяляе офісу. Чаму яны не распределяюць гэтыя грошы? Не, ну как бы не совсем как бы офису. Просто, ведаеш, я б, напрыклад, разумеў бы такую прэтэнзію, калі, напрыклад, сказаць, што офіс не стварыў сістэму дапамогі, понимаешь? Ну, это как бы іншае. Это ж не то, что там им грошы ідуць, ну, напрямую там. Ну, Таму что, ведаеш, усе там кажуць: «Вот офис там нам не помогает», но я просто думаю, что ён как бы, у яго такого функционала нет. Ну, нет, так я за их не заступаюсь, Саня, просто, ну, я просто как бы справедливости ради там, причем тут, ну, Тихановская, да, но яна просто прычым, что сістэма не збудавана дапамогі ваярам, палітвязням, там, іншым уразлівым групам. Вот это абсолютно на это не працуе. Ну, чаму вот даже глядзі, даже ни одного дрона не куплено в Украину пацанам нашим беларусам. Гэта ноль. Ну, то есть нічога, там уже не дроны, хай формы какие-то, ну, гэтага няма. Выделяется все на палітвязняў. Ведаю, я асабіста пісаў, пытаў у чалавека, то есть ну, грошы выделили на палітвязняў. Я разумею, я не тебе пытаў, не табе. Мне адказ такі быў, што гэта для палітвязняў, якія знаходзяцца ў Беларусі. Я асабіста ведаю людзей, якія знаходзяцца палітвязняў у Беларусі, і ведаю, што яны ні капейкі не атрымалі. Так і я Ну, таких ведаю, ну, ну. Скажем, ну, дзе тыя грошы? Ну, вось Еўросаюз выдзяляе. Дзе тая дапамога? Ну, понимаешь, по вялікаму рахунку атрымоўваецца, што гэтая дапамога ёсць. Праблема ў тым, што яны не справаздачацца, и поэтому возникает пытанне, короче. Видишь, завелись мы, короче, видишь, тебе только задай вопрос про офис, и сразу начинается, да. Так. Ну да. Я не ухожу, но просто, ну, як мы на эту тему пойдзем далей, дык не хопіць усяго, то есть Ну, стрымам всего. Ну да. Ну, один пытаўся, дык я хочу сказаць, один пытаўся там скальпелем, Раймон, скальпелем нам голову паўскрываць, паглядзець, кто там. Дык хай прыйдзе ко мне дадому, я ему асабіста дам, скажу: «На, ну, вскрывай». Ты в курсе, что там какую-то с АГП выловили? О, Что таксама моя падзельніца ему сказала, ну, то есть, чаму я не адкажа, дык магу і я ему прапанаваць. Дык давай, Лебедька, со мной тады на дэтэктар. Як ты жанчыне боишься отказать. Ну, слухай, Саня, я думаю, что с этим, с Лебедькой все там зразумела. Зразумела. Давай. Один привёл 30 годов назад Лукашенко за руку, другие Мельникову приволок. Ну, Зараз Мельникова, все Мельникова, проиграли. Молодец, Мельникова, молодец. Обеспечила себе. Уделала всех. Шах, шах и мат. Так не, слухай, і я, шчыра кажучы, думаю, что там было не 150, там было шмат венцай пенёнзов, не? Серый, я тебе вот честно кажу, да, это мы думаем, что там, ну, типа, открыто, шчыра перед всеми, пока, ну, типа, сказано, показано, что 150 штук. Там не, 150 разов можно по 150 штук. Не, ну не 150 разов, но думаю, Ну, там я так шучу, але, ну, то есть, ну, несколько разов по 150 штук, в это я поверю. Ось, тому, это долгая песня про эти шмофисы. Слухай, а вот ты с литовцами працуеш, с литовскими этими теслярами? И кто крути, как у вас это? Выдатна. Выдатна? Ну, яны мне разумеюць, і, то есть, ну, я і сам прашу размаўляць, каб размаўлялі са мной на літоўскай мове, але мы размаўляем між сабой, і яны даже між сабой, літоўцы, размаўляюць на расейскай, і, то есть, ведаеш, каб прыжалі, то есть, ну, адразу, вот, допустим, і к Кауну, да, ну, поехал бы там, на литовском больше размаўляю, а ў Вільні, ну, на расейскай. І, то есть, ну, каб прыйшлося б, то, ну, вучыў бы, ну, куды я б дзеўся б. Ну, але такія там самыя простыя словы, ну, ведаю. І так, як бы магу штосьці. Мысленно понять людей, але ну, адказаць не могу. Ага. Слушай, а какая у тебя вообще оборона? Ты беженец или ты Нет. ВНЖ? У меня ВНЖ. Я там не падаваўся раней на бежанства, на міжнародную ахову, таму што ну, шмат хто казаў: «Ой, падавайся, там за жытло будуць дапамагаць, аплочваць і за ўсё астатняе там і даплочваюць, ну, і з мовай дапамагаюць». Я не падаваўся на ахову. Чаму? Таму што я лічу і па сённяшні дзень, дзякуй Літве, што вельмі дапамагла, што прыняла, дала працу і ўсё астатняе. Як бы гэта мне уже Літва падарыла. Як бы на ахову падавацца я, ну, то есть яшчэ каб мне, здоровому мужику, платила государство грошы, хай сваім літоўцам дапамагае, аплочвае гэта. Ну, то есть, ну, я бачу это так. Это маё меркаванне асабістае. То есть я к чужым меркаванням, ну, як бы не маю нічога. Слухай, а вось тое, что ужесточаются правила в отношении рускамоўных, да? Ну, вот тебе просты прыклад, да? Мой знаёмы з апошняй партыі, которого ты ведаеш, да? Вось, ён хацеў павучыцца там на экскаваторщика. И там уплоть до минулого года было на русской мове. И Ну ён так. туды прыйшоў, зараз кажуць, на літоўскай. Не, ну, Ну так, так. Просто, ну, это же атрымоўваецца, ты кажаш, што твои цесляры, літоўцы, размаўляюць на расійскай мове паміж сабой, з табой. Вось. Ну, я гатоў адказаць. Ну. Разумееш, цяпер ёсць ці на польскай мове можна, ці на ангельскай, як і раней можна было. Але не ўсе курсы, атрымліваецца такое, што, ну, як бы, можа, і ангельскай могуць валодаць, а там польскай, напрыклад, не. Это трэба шукаць тыя курсы, якія ўжо, ну, то есть, каб былі і на польскай мове. Не, чакай, я ж кажу, што было ў мінулым годзе яшчэ на рускай мове. З правамі тое самае было. Не, ну так. Права язды. На кіроўцу трэ, ну, то есть зараз для ўсіх беларусаў тут уже можна і да, на польскай мове, і таксама перакладчыка украінскай мовы можна. Нет, ну подожди, Сань, я ж про другое спрашивал. Я-то ведаю, як там можно. Я просто что, гляди, что там шмат белорусов, да? Навошта ім ускладняць жыццё? Вось, напрыклад, палякі, да? Яны напрыканцы мінулого года у тых беларусаў, у которых скончылася права язды, і он мае на руках, уже не трэба ніякіх справак, просто прыйдзі і памяняй, даже не надо сдавать, понимаешь? Ну, Ну. я разумею, ну тут бач, нічого ж не зробіш. Ну просто, не, просто знаешь, Разумееш, украінцы, да, написали, то есть, ну, собрали подписы, да, ну, колькасць людей, то есть звярталіся. А у нас тут званы ж офіс, і за гэтыя 5 гадоў, ну, за чыстых 5 гадоў, не, ці за 5 з паловай не маглі з гэтым справіцца. Дзе яны знаходзяцца? Яны ведаюць, колькі тут беларусаў, ну, дзе іхняе тут, ну, вырашэнне пытанняў? Ну, не, ну Тут я с тобой, таксама Сань, няма. Сань, я с тобой таксама згодны ў тым плане, што так і ў Літве таксама, ну, вось як я гляжу, ну, как бы, ну, на мой погляд, пагаршаецца сітуацыя, то бок я не супраць, вы, ну, вы рабіце сваю палітыку, гэта вашая краіна, но навошта тады вы прымаеце палітзняволеных? Которые потым там не могут жить. А как там жить, калі ты не можешь литовский язык, гэта ж не польская мова, понимаешь? Ты ж не вывучыш яе, да и польская — это складаная мова, если так уже брать глобально. Ну, так. Это паўнавартасная файная, ну, мова, ну. А литовская — это вообще, это літоўская лічыцца адзін з самых вельмі цяжкіх. Цяжка, ну, мне падабаецца эта мова. Ну, вось честно, я можа, ну, шмат каму не заходзіць, мне вельмі яна, ну, і калі літоўцы між сабою размаўляюць, і то есть мне вельмі падабаецца эта мова, так просто, ну, вельмі цудоўна. Але яна, ну, настолькі цяжка, што, ну, то есть я не ведаю. І ў мяне часу вучыць, ну, пакуль як бы не хапае. І то есть я б з вялікім задавальненнем, але, на жаль, пакуль адпрацуеш, прыязджаеш дадому, і паесці надо на раніцу таксама штосьці прыгатаваць, і ў душ той схадзіць, і, ну, то есть у гэты час, як прыходзіш з працы, уже няма тых курсаў. І то есть Ну пакуль туды-сюды і, ну, І я не ўсё. ведаю, каб гэта якісьці там, ведаеш, падхадзяшчы час быў, ну, то есть ці там як-то ў выходныя. Ну, то есть, можа, ну, я буду на міжнародную ахову падавацца і тады як-то знаходзіць час, каб вывучаць. Ну, я не ведаю, просто не ведаю. Хочется, но не ведаю пакуль. Давай поздоровкаемся. Тут у нас пополнение в чате, агентура подошла, Люцифер. Всем здоров. Давай, Сань, почитаем чат. Давай. Ну, с языком, ну, я тебе скажу, что в Польше ну, меньше российской мовы, и тому я, ну, кантактую на польском, ну, мне и падабаецца, альбо на белорусском, альбо на польском языку. Так, что у нас тут, сябры? Александр, помоги Алексею Романову, который был в гостях у Петрухина. Ты можешь не отвечать, можешь отвечать. Ну, Нет, просто там я читаю комменты. Чым ему дапамагчы, калі вы задаеце такое пытанне? Это не пытанне, А, просто это просто так. Я ведаю яго асабіста, ну, сама першы разу, калі ён сюды прыехаў, также ты у яго, Сергей, можаш запытаць, хто першы яго сустрэў тут, это быў я. Да. Вот так вот, Наталья. Такой вам ответ от Сани. Нам, белорусам, что есть этот офис, что нет его, Оксана Якушек. Дармоеды и бездельники. Так. Так, а вот, так ведь никто не знает назначение, ну, как бы, да. Я просто, знаете, что вам, сябры, скажу? Что у апошні час я звернул увагу, потому что я постоянно слухаю Еврорадио, Лукашук аж с кожи вон лезе, все это обшушивая, что вось там, ну, как пытанне, а где вот эти грошы, которые все шукают, то, что там Европа, ну, спикерам задает такие пытанні. Ну, такое, знаете, он сам в этой теме, да, и такой, ну, пока, ну, как бы в клоунаду это превращает, как будто это снимет пытанне. Это ж не снимет пытанне. И это просто, это легитимное пытанне. Это вот, например, Саша, он не мусіць ну, нам рассказывать, колькі ён зарабляе, ён не мусіць. Ну, потому что гэта яго прыватнае дело, ён, ну, прыватная асоба. А яны павінны. Ну, Павінны. Павінны. Ну, яны ж адны прадстаўляюць нас, яны таксама павінны не скрываць это, ну, то есть, а павінны, то есть, казаць, а другие, ну, то есть, перед белорусами проставляются, то хай Христос кажут. Воскрес! Христос воскрес, ну, воистину воскрес. Воистину. Увесь офіс трэба на дэтэктар. Ну, я згодны. Вот с Ну, гэтым так. я шчыра згодны. Я бы сам бы прошел, как бы. Я б с ними присоединился бы. Ну, да не, я просто коли приехал тогда, и когда он что-то там с Белполом еще, там, с Кабановым, так я говорил там этим, ну, Белполу, давайте я там пройду детектор, вообще никаких проблем. Ну, Так, с моего вось боку. глядзі, напрыклад, даже тебе, Сергей, ты, ну, то есть, не хапае часу, працуеш, ну, и, Каб у тебе была зарплата, да, поехаў там, ну, напрыклад, там у іншую страну, по розным гарадам, по дыяспорам прайшоўся, праехаўся уже, ну, это выдатна было таксама. А калі, ну, захочаш, ну, то есть, то адкажы на пытанне, на два маіх таких пытання, то есть чаму ты не балатаваўся у КР і як твои адносіны цяпер з Кабанавым? Ну, з Кабанавым адносін ніякіх у мяне няма. Ну, я там как бы адсочваю, што ён робіць. Вось. І скажу, што я ўсё больш і больш схіляюся да думкі, што вось у гэтай тэме, да, якая, бачыш, там гэтая Воля, менты все эти, Козлов, Забуга, Кабанчук, где они все крутятся, Жигари, у них там своя какая-то тема, вось, и он разумее, что они все разумеют, что домой не хутка, працаваць цяжка, и самое, что простое, ну, потому что они привыкли ж как бы, ну, насчет Кабанова я не скажу, он там как бы скромно жил, но, например, Забуга, он там бизнесовец, дарэчы, тоже был и мент. Вось, яны привыкли нармалёва жить, и ёсць магчымасць что-то пилить, как он с этим, с паспортом. Что он там, ну, что он там не зарабіў, что ли, там? Зарабіў. И Беларуси им не патрэбна. Ну, я понимаю, что тут такое выжить там, ну, выжить, просто выжить, просто выжить. Я табе, Сергей, шчыра скажу, что, ну, каб мне і прапановалі б там, ну, на якіясьці должнасці там, ну, ці з кімсьці ісці там, ці у шмофіс, ці кудысь, ну, куды вы заўгодна, да. Я б з імі, ну, ні з кім, мне падабаецца, я кайфую ад сваёй працы. І то есть не моя праца трэба. І то есть я, ну, у драўляшкі мне, ну, гэта падабаецца. Працаваць, ну, то есть з дрэвам, стругаць, што заўгодна. Піліць не бабкі, а дерево. Ну, Драўляшкі. а в координационную раду я не пойду, там, ну, не хотел, потому что, ну, просто вот так вот. Просто, что это настолько, Убедился? ну, на мой погляд, ну, так и нет, так а что я убедился? Я свою працу рабіў, как бы, я там осветлял, пытался, ездил. Вось А як так. ты думаешь, вось цяпер ідуць, ну, чацвёрты, да, КР. Як ты на гэта зараз глядзіш? Ну, я гляжу, что гэта, я так думаю, что гэта трэба перадусім дэмсілам. Гэта трэба Ціхановскім, всем гэтым, хто мае доступ да распілаў, каб яна была типа прызнана Польшай. Там же ёсць нейкая колькасць людзей, которые самые актыўныя, да, которые ездзяць по Европе, яны робяць сваю кар'еру. І я просто не ведаю, мы ж не можем у них спросить, а кто вам платит, кого вы обслуживаете, то, что вы в это ПАРЕ ездите, окей, то, что вы кажете, что Рада Европы, так а ў чыіх інтарэсах вы дзейнічаеце, калі вы справаздаж не робіце, не кажаце, за якія грошы вы працуеце, кто вам платит, ну, понимаешь, да, то есть если тебе платят, ну, ты что-то робишь за эти грошы. А кто тебе будет платить просто так, потому что ты Жига или Кабанов? Кто тебе будет? Или ты Мамаева, тебе поэтому будут платить? Нет, ты павінна что-то рабіць. Вось. Так что это такое себе. Ну, ведаеш, я так скажу, что для мяне это КР даже уже трэцяе ў пачатку было клоунада. Да И, то нет, есть, там все вообще, я ты лічыў, что, ты что, что, ты что? Гэта, ну, то есть, як бы, там адчынены грант, адчынены камусьці даецца грант і, то есть, выдзелены, і там пілуюцца грошы. Не, И Саня, что? смотри, я тебе скажу И так. Вот гэта гульня, то есть, шмофіса і, то есть, ну, всё, на этом всё. Саня, не-не-не, немножко не так. Я туды шел, так сказали, там никаких как бы грошаў няма, ну няма і няма. Ну я ж уже про это шмат разоў казаў. Это потом А дзе Мельникова высветлілася. Тады 150 штук, давай, ну, ты ж кажаш, што нема. А як Мельникова 150 штук выпилила? Ну, это мало, слушай, 150. Слушай, ладно, давай почитаем комментарии. На фото последней Мельникова, ну, ты как думаешь, это Мельникова? Про Мельникову все правда или нет? Потому что тут есть мнение, что ее уже нет, как бы. Не, я ў гэта, што яе няма, зусім не веру. Я думаю, она нормально накрутила всем хвост. Она молодец, она И молодец. с лукашистами сидеть и Ну да, муж добровольно ездил в Беларусь, там, да, такое. Так, тут уже хотят пари засвидетельствовать, что если, типа, она жива, то, типа, чел должен будет 5 косарей кинуть политзаключенным и уразлівым категориям. Но и он отказывается, кажа, нема грошаў. Так, вітаю, здравствуйте. Так что, то именно 5 штук, трохі, ну, не зразумеў. 5000 долларов, если проиграет пари. Короче, если она жива, то он должен 5000 заплатить, типа перевести. Дзякуй за донат, Березовый рай. Вадим, дзякуй. Так, сегодня мама звонила из Беларуси. Ее из-за моих комментариев у Петрухина теперь пригласили на беседу в отделении милиции Новополоцка. Ну, что, как я это откомментую? Ну, это, понимаешь, такой, если это просто замечание, да, окей. Но если это предъява, я не согласен. Не каментуйце, калі ласка. Времени для бокса, как у Тихановской, у нас нет. Я все пропустил. А что тут, а что Александр робіць для беларускай справы па сутнасці? Белагентура. У нас как бы перадача про беларусаў, то бок не про тое, кто что робіць. Вось у чым справа. Не, а чаму? То есть я павінен, я сваю справу буду рабіць ціха. І то есть, ну, хто ведае, той ведае, што я раблю. Слухай, Саня, Я никому ничего не павінен. А что ты сразу завелся, Саня? Что ты сразу завелся? Я уже так чувствую, там у тебя рука уже топорик твой теслярский ищет. Да, люди пишут разное, Саня. Ну, у нас же реально же перадача про белорусов. То бок у меня тут может быть увогуле любой белорус, который поехал в эмиграцию, и все. Он не Так, павінен я ж быть не супраць. ни воером, там, ни политзаключенным, там, ни пенсионером. Вот. Так что так. А, дарэчы, слухай, а вот, кстати, памятаеш, калі я у тебя был мінулы раз, ты сказал, что ты донатишь, кому-то донатишь и помогаешь. Ты продолжаешь это делать? Так, я ўсё время дапамагаю. Ну, Куды трэба, я дапамагаю. То есть, донатишь, ну, да? Ну, просто я и люди тогда, ведаюць. Саня, запомнил, что ты сказал, что вы снимаете. І беларусам дапамагаю, і каму трэба, я дапамагаю. І я Ну, ні ў кого не пытаю, і асабіста за свае грошы, асабіста за свой час. Бывае, ноч не сплю, ну, вырашаю пытанні, дапамагаю, ну, то есть, таксама, ну, ведаюць людзі, што калі другія сказалі, хаця асабіста я дапамагаў, сказалі, што это яны, і людзі ведаюць, што это я дапамог. Валанцёры там у краіне ведаюць это. І што гэта асабіста я дапамог. Ну, то Ну, есть, ну, молодчик. я, Ну, я кажу, харэ не трэба, то есть, ну, як бы, я перадаў і зрабіў тое, што я магу. А Ну. тое, што, ну, адчытвацца перад кімсьці там, я ж ні ў кого там не прашу, я сам асабіста ад Нет, цябе. так, слухай, То есть, Сань, і не я вот грошы. просто не разумею, чаму ты так реагуешь, отчитываться. Но ты ж понимаешь, что люди инкогнито за никами пишут, что хотят. Ну, ты ж понимаешь, что до гэтага ставиться так сур'ёзна, ну, просто не варта. Ну, понимаешь? Не, для меня серый, разумееш? Да, я так, я тебя разумею. Я просто, ну, не то, что там, Гневна стаўлюся, да, ну, як бы трохі эмацыйна, і то есть у параўнанні з тым краінай для жыцця ці астатнімі, которые просто для пиара, а самі не могуць, не самі дапамагаюць ад офіса, а людзі покупаюць. Я ж кажу, былі пледы, указаны, якія пледы покупаць і дзе покупаць, у якой краме. І чуть ли не дзе лежаць. А то есть, ну, калі перадалі в Украіну, то, ну, сказали, что это краіна для жыцця. Якая ж это краіна для жыцця, калі гэта куплялі людзі? Дык Ну гэта вот. чаму не кажуць? Ну, Сань, не заводись. Вот, кстати, тебе прилетел вопрос. А чаму забаранілі на Кудзірку ходить? Кто забараніў? Не уловил. Вось тебе пытанне. Хто забараніў? Галоўны, як кажуць, туды, галоўны по акцыям. І забаранілі из-за того, что мы адвярнуліся спіною ад Раймона і задалі свае на плакатах пытанні. Так слухай, я не зразумела, а хто гэта можа забараніць? Я не вельмі разумею. Ну, нас запужвалі штрафамі, что будуць, что тыпу мы сорвали акцыю, разумееш, что дзе мы сорвали? Мы молча адвярнуліся ад Лебедзькі, молча стаялі. Я падняў над галавой, чым дапамог офіс, Ілля Міронаў не памятаю дакладна, но там дзе дапамогам палітвязням Беларусі, і Лена Дзядзюля, моя падзельніца, хопіць пустых словаў. І мы молча, калі к нам падышоў Шарыкота і здымаў, ну, таксама і ён просто случайно там апынуўся. Не, ну понятно. Сябры, гэта Ну, то есть, на гэтую ну, і перадачу нам я пасля спасылочку таго закінуў. сказали. Не, так я хочу до конца адказаць, Серый. Скажи, скажи. Разумееш, ну, то есть, что мы пытались, мы молча стояли, мы не взрывали, мы, хотя все ведаюць, кто і як ставится до волонтеров, до людей с Украины, до ваяроў, до загінулых ваёраў. Все разумеюць. И мы не взрывали акцию. Мы конкретно показали, что мы отвернулись и от кого отвернулись. Ну, Сань, вопрос И был во нам всем. все, забарона на мерапрыемствы ходить и акции. Ну, Сань, я ну, из-за этого не пошел. Вопрос же в другом. Кто запретил, кто вам забараніў? Вот в этом пытанне. Олегова забараніла. Ну, А я кто скажу она? так, что, ну, то есть, Милиция она, ці меня кто? Мусора у Беларуси запуживали там, плюс лукашисты забаранялі там выказываться, плакаты и все остальное, да, и штрафами запуживали. И тут то же самое, той же самый лукашизм 2.0 и тут. Ну, так что просто звычайным беларусам рабіць? И тут ничего не кажы, не зрабі, не покажи. Боятся их? Ну, я не ведаю, ну, чаму их бояться павінны? Так, у меня тут флешбэк. Сергей Беленький что ответил? Это сейчас, Сань, я отвечу человеку. Ну, так. Так, вот. Вітаем. Подкажите, з якой мэтай хотели бы? Ну что, интервью написать? Я не ведаю. Стасис, что скажешь? Так, про Кабанова узнали только когда он попал в «Народный репортер». Сейчас среди ментов его настоящее место. Ну, не знаю. Ну, не знаю. Ну, ему ж решать. Да. Слухай, ладно, Сань, скажи, калі ласка, короче, 1500 ты атрымоўваеш, что там по жытлу? Где живешь, за сколько здымаешь? Наверное, евроремонт у тебя? У центре города? Я показал бы, ну, евроремонт. Старенький домик. Але адчуваеш, калі я сюды трапіў, ну, ты сам бачыў сваімі вачыма. Ты там То и есть живешь, да? Там и Ну, живете? да. Свой агарод, лазня. Баня Ну. працуе яшчэ? Лазня Конечно. працуе? Конечно. Альштанка. Арэлі няма, але, ну, О, будзе. слухай, давай скажем гледачам все ж таки, ну, якія там умовы. То бок там хата, и это хата типа коммуналки, правильно? Ну, фірма нам здае, і то есть у нас у кожнага свой пакой, то есть. Ну, я кажу, как бы это коммунальное жытло, типа. Слухай, нагадай, колькі у месяц атрымоўваецца тебе платить летом и зимой за комнату за гэтую? Ну, глядзі, мы за съем платим 700. Ну и почти 700 было зимой за коммуналку. 1500 делим на троих, четверых? Не, на пятерых. На пятерых. 1700 на пятерых по 250 где-то в месяц. Это зимой. Это зимой. Слушай, так у тебя атрымоўваецца як нават танней, чым у мяне тут. Чым у мяне тут, карацей, во Вроцлаве, ну. Нічога сабе. Вот, поедем гостю у лазню. Я ж не ведаю, кто там піша. Паука видел в Литве? Ну так, я яго і ў Беластоке не на гэтых выходных, а на пазатых быў выходных у Беластоку, таксама сустрэў яго там, бачыў. Слухай, а як ты ось за яго ставішся? Ну, то бок я не хочу тебе, як гэта, как это Не, Наста Рода, пытается, а как ты до того ставишься, до того? А ось сур'ёзна, потому что я тебе просто пару слов скажу, чтобы ты не думал, что я там тебя до чагосьці подвожу, да? Я до Павука, до того, як мы с ним паразмаўлялі, ставіўся вельмі добра. Понимаешь, то есть я думал, что, ну да, там что-то он это, вот, и мне он казался цалкам таким, ну, как бы адекватным. Я думал, что да, вот чувак единственный, кто там типа публично нешта робіць у гэтай Вільні, у Вільнюсе, вось. Но, конечно, поразмаўляў, какая родина? Моя Я родина табе там так не тепло. Я табе так шчыра, ну, перед тем я і Андрэю ў вочы гатоў сказаць, што, ну, я вітаюся з ім і, то есть, ну, мы можам перакінуцца некалькімі фразамі там, павіталіся і, ну, як бы, ну, я як бы, ну, ён мне не сябра і, ну, я з такімі пайшоў у свой бок, і ён хай ідзе куды хоча, ў свой бок. Всё. Ну, у меня сваё меркаванне аб ім, таму, ну, то есть ён можа лічыць, я такі, я лічу, што ён такі, ды ўсё. Ну, так Ну же да, ж. ты как-то ты уже как памяркоўны беларус потерялся в формулировках. Я как бы хочу сказать, что он такой, но не скажу, как бы, да, или что. Не, так Ладно, я кажу, ну, то есть, окей, ну, я шчыра адказваю, што, ну, то есть, ну, ён Короче, ты бы с трохі ним в разведку пошел? В разведку с ним бы Не. пошел? Ну и все, этого достатково. Знал бы там коротко и все. Так, нет, Саша не из Минска, Саша из Ганцевичей. А в Минске он потом жил. После того, как Не ушел от жены, оставил не ей квартиру, Ганцевичей, поехал а жить в Минск. Ганцевичей. А? Ганцевичи. А я что сказал? Не, ты просто так як на русской мове, на А. российской. Ганцевичи, Ганцевичи. Вот так, нормально? Да. Так. Я депортованный 13.12. Не понял, что это такое. Олесь Ветрось. Ветрось — это парус. Парус. Белеет парус одинокий в тумане Я моря такого не ведаю. голубом. Мы Так, ну что, слушай, давай тогда будем уже закругляться. Мы с тобой почти час в эфире. Слухай, скажи, калі ласка, почему ты больше за все сумуеш у Беларусі? Что тебе вот так вот аж карціць цябе вось гэта убачыць, ці панюхаць, ці з'есці, ці убачыць нейкі там. Пейзаж, ці там дерево, какую грушку там, ці плод какой-нибудь на вёсачцы там, ці у горадзе, можа, нейкую. Окей, зразумеў. Сама перш-наперш я табе скажу, і то есть я заўсёды ўсім кажу это, ну, як ёсць. Сына хочу убачыць за гэтыя годы. Для мяне вельмі больная тэма — дзеці. І то есть бацькоў хочу убачыць, прайсціся по родной земле. І то есть, ну, я не ведаю, то есть, дзе мне будзе лепей, ці тут знаходзіцца, ці у Беларусі, ну, але, ну, я ж кажу, самае першае, перш-наперш, то есть, ну, сына і бацькоў родных. Тое, што па едзе якойсьці, ну, па матулінай едзе скучаю. А тое, што у крамах, не, зусім тут смачнейша. І што ў Літве, што ў Польшы, ну, мне смачнейша тут усё. То есть, што малочныя прадукты, што мясныя, лепшыя тут. Ну, і я не ведаю, як каму, но я за сябе адказваю. Каб было штосьці такое смачнае, ну, то есть не. Ну, то есть, дзе я працую зараз і да гэта там падпрацоўваў, я так скажу. Азёры, рэкі, то есть, ну, я сумую по болотам, лесам, лугам, ну, по такім мясцінам, разумееш? Ну, таму што, ну, я нарадзіўся у маленькім горадзе, і мы жылі як у вёсцы. Мы летом дык цэлымі днямі дзетварой насіліся ў лесе. Я, то есть, і землянкі рылі, у нас было землянак, ну, партызаны мы былі з дзяцінства. То есть, ну, нас бацькі не ведалі, дзе мы знаходзімся і што мы дзе рабілі, як мы. То есть мы уже прыходзілі, даже цёмна, зусім цёмна было. А каб сказаць, што я па чымсьці сумую, не. Адно, чтоб яшчэ б я б хацеў бы, каб краіна наша родная Беларусь была без лукашызму, без рэжыму. І каб такой улады, як тут прадстаўнікі тыпу бла-бла, прадстаўнікі, каб іх не было. Саня, тут такой пришел вопрос, который как бы у меня ў голове таксама ёсць. Можна яго не адказваць, но я яго зачитаю, потому что ён мне таксама цікавіць. Акции на Кудирке — это под контролем Колеговой. Замковые приходят туда по принуждению. Я чуў такое, что типа яны там, калі там жывуць, чуть ли там не дамову. Это плёткі, это плёткі. Я это не могу адказаць конкретно, ну, то есть, ну, як бы дамовы, не дамовы. Не-не-не, вот тут Я они приходят по принуждению, ну что ты, или все ходят как хотят, кто в замке живет. Ну, я ведаю, что хтосьці не ходзіць. Все понятно. Ну, так Ну, что, то есть Витоль, вот. Я сказать, ну, на гэта пытанне не ко мне. Я выбачаюся, але, ну, по Не, этому пытанню Ну, не Витольд, ко мне. Я тоже такое чуў, как бы, и нет одного человека, что яны там чуть ли не дамову подписывались. Но Не, я это чу, но я ж не буду плесить, казаць: «Сергей, блин, ну, вось Не, ну, так конечно. ходзіць под принудилом», ну, я Ну. ну, не ведаю, то есть, Так, абавязкова Саня, хадзіць ці не. Давай, тут тебя этот человек с Канады, Александр, пиво или покрепче любишь? А что, для чего это пытанне? Я не Просто пиво или покрепче? Я люблю пиво больше, я покрепче не люблю. Просто вопросы, я читаю вопросы и Ну, все. Калі то такое даже, в зависимости от компании. Понятно. Рыбачить или грибы? Грибы. Грибы. Я тоже, ой, я грибы люблю. Так, да, так. Так, карацей кажучы, так, у мяне два палітвязні жывуць, якія апынуліся ў цяжкім становішчы, ён ведае. Так, подожди, что-то я не понял. То что? Карацей кажучы, у мяне два палітвязня жывуць, якія апынуліся ў цяжкім становішчы. Ён ведае. Ну, не понял я вообще. Ага, я ведаю. Так, да. Ну, может, уже не в этом эфире, Саня. Я Да? думаю, мы тет-а-тет с тобой паразмаўляем на гэтую тэму. Я зразумеў, кто это. Пока белорусы пресмыкаются, ничего не поменяется. Да, я с вами згодны. Всем привет, Саша, привет, Владимир Кислый. Так, Вітаю. всё. Так, ну что, паважаныя сябры, будем на этом развітвацца. Мы ў эфиры ровно час. Саня, что бы Вера, ты так калі будзеш у Вільні, в нардишке сыграем. Да, слушай, ко мне скоро приедет сожитель, короче. Приедет сожитель, он в нарды играет, но не хочу, он сейчас смотрит, не хочу его обижать, ты чуть получше, но он в шахматы хорошо играет. Я в шахматы люблю так само гулять. Слухай, Сань, скажи, калі ласка, что бы ты параіў беларусам, которые думают ехать за мяжу? Вот я это пытанне же задавал учора Алексею. То бок, вось, напрыклад, те 213 человек, что засталіся, да, которых оставили в Беларуси, что там и в Синке, ехать им ці не ехать за мяжу? Как ты бы параіў бы? Ведаеш, я так шчыра табе і адкажу. Ну, то есть, таксама як у турмах у нас на памілуху хтосьці хацеў пісаць, а хтосьці не хацеў, да? Ну, то есть, кожны сам вырашае тое, што, ну, прымае па рашэнні якойсьці сам. Калі б, напрыклад, прыедуць людзі, ну, я так скажу, даже назіраючы за гэтымі вызваленнямі, якімі Джон Кол там руководил по Трампу загаду там і ўсё. Назіраючы, калі вызвалялі Кузнечыка, самая першая партыя — Кузнечык і Елена Маўшук. То есть пайшла наступная, там, дзе партыя, дзе быў Ціхановскі, таксама з Латвіі хлопцы выдатныя, то есть, ну, і так, ну, как бы беларусы. Про першую партию резко забыли, про другую потом забыли, третья забыли, ну, калі там поосвобождали там Шарыко, там Вінярскі, Аўтнагель, Войніч Андруха, то есть іх таксама забылі, калі ў снежні, 13 снежня, это вот четвертая партия была. Та, я теперь кажу, что гэтую партыю вызвалілі, і зноў уже гэтую вельмі хутка забудуць. Таму просто, ну, не бачу, і, то есть, такого, что ім дапамагаюць. Ну, хай бы дапамагалі весь час. То есть учора правильно Алексей табе сказаў, там, напрыклад, дом. За гэтыя грошы, колькі уже распілавалася, зніклі, скраліся, да, можна построить было б хотя б любой краіне, у любым городе, хотя б маласемейку якуюсьці, да, то есть хоть невялікая, хоть пару б чалавек. Не гэтыя шэлтары, а людзі б жылі б у гэтых домах, кватэрах. Разумееш? Ну, да, Вот да. І ёсць, ну, таксама не толькі ў мяне гэтыя думкі. То есть, што можна строіць і дамы, ты разумееш зараз, аб кім я. Што можна строить дамы, то есть прямо, и продавать, хай тут і земля будзе там ці літоўцаў, ці палякаў, ці іншыя страны, да, ну, іншай страны. І гэту землю арендавалі б. То есть, ну, як бы платили, сплачваліся б грошы. І ўсё б нармалёва. Ну, А слухай, гэтыя грошы, на вялікі жаль, зніклі ўсе. Я думаю просто, что мэты такой не было. Так все ж таки, ехать и не ехать. Тут же, Саня, пытанне ў тым, что ты раіш? Ну, я скажу так, то есть, ну, гледзячы, то есть, на тое, што адбываецца, Сим-карту нельзя адчыніць, карту в банке нельзя адчыніць, і то есть опять могуць пасадзіць кагосьці з іх. Ну, я лічу, лепш паехаць, але, ну, вырашаць ўсё адно ім. І то есть але гледзячы опять на гэта, что тут адбываецца, то есть гэта пустое. Ну, то есть, ну, як бы не ведаю, як людзям лепш адказаць. Ну, то бок ты уже так сомневаешься, Саня. 50 Вот на 50. Пришел твой знакомый, Саня, последнее пытанне, специально тебе его задам. Как Саша относится к дапамоге? Можешь не отказывать, Саня, на пытанне не абавязкова. Не, так, ну, то есть, калі задалі, ну так, я зразумеў, хто. Як я отношуся к дапамоге? Да, мне адтуль дапамаглі і прадуктова, то есть, ну, як бы давалі по прадуктам, да, давалі. То есть, ну, і асабіста дапамаглі мне. То есть, ну, такое, пасля ўсяго, что произошло, я, ну, то есть, да людзей, якія там жывуць, мне к ім няма прэтэнзій ніякіх. Але за прад'явы, ну, для меня, ну, асабіста я прилетела ад калегавай прад'ява, таму, ну, і именно з ёй тёрки-мёрки. Короче, ее в Беларусь не берем, когда возвращаемся. Ну, хай хто хоча бере, ну, то есть Не, мы не берем асабіста у мяне Я з ёй жартую. всё. Я жартую. Добра. Дзякую вам, паважаныя сябры, что были сегодня с нами. Тут нам написали разговор ни о чем. Я думаю, что наш разговор — это просто такой формат. Калі вам ни о чем, Так мы ж у поезде едем и размаўляем. Интернет, Як ён собеседники. безмежны, шукайце і знойдзеце себе. Мы не прэтэндуем там на тое, что мы там нейкія крутые спикеры, мы просто два беларуса, которые размаўляем в эфиры и, может быть, Серый, дык глядзі, вось нас, напрыклад, іншыя ж не завуць і не прапаноўваюць. Да Ні нет, да справа блогеры, не ні ў тым. СМІ, да? Дык мы з табой размаўляем, і ты не толькі са мной размаўляеш. Ты з іншымі людзьмі размаўляеш, з беларусамі, якімі можаш паразмаўляць. Да і ўсё. Ну, Ну. так. Калі вам хочацца чагосьці такога, то гэта, ёсць жа ёсць СМІ незалежныя, там спікеры па кругу ходзяць, слухайце іх, яны Блогеры. разумныя людзі, ведаюць там за жытуху, як трэба, як можна усталявацца за мяжой, прысесці там на гранцік і па ушам вам ездзіць. А у нас простая размова, хто сколькі зарабляе, хто што любіць, рыбалка, як да таго, да таго. Добра, дзякуй вялікі. Серёге, пользуясь случаем, карыстаючыся случаем, Серёге беларусу прывітанне вялікае. Да, і дзякуй вялікі за донат Вадиму Якушику с Лос-Анджелеса. Боже, храни Дякую, Америку. да. Меня трамписты помогают. Белорусы, которые, ну, за Трампа, карацей. Правые республиканцы, ніякай левизны, понял, да? Никаких там Это ж стягов. верные белорусы, разумееш? Это ж шчырыя, якія маюць сумленне. Да, и никаких этих, никаких прайдов, понял? Никаких этих, ну, ты понимаешь, да? Никакой символики в радуге, понимаешь? Так это вообще трэш. Это, ну, для меня это сцяг, ну, то есть у вас есть свои сцягі, донесите, идите на прайд. Да, вы белорусы. Да и навошта вы даже погоню размалёўваеце там? Ну, то есть у вас есть свои сцягі, с ими идите. Не, ну хотя я супраць ЛГБТ ничего не маю. Вот Я не шчыра. кажу. Нет, так я просто, я ж Я не не критику маю кажу. ничего. Ну, то есть у іх ёсць свои сцягі, да, ну, радуга. Да идите со своей радугой, да. Да, Трамп красавец. Трамп красавец, потому что я кажу, меня не цікавіць, хто з кім спіць, но я ведаю, что свет так устроен, что мужчына и жанчына. Такі алгарытм. Астатнія, ну, калі вы такі, ну, што зробіш? Ну, жывіце себе, ну і нормально, ніхто ж вас не чапае. Понимаешь? Так, ну что тады, дзякуй за добрыя словы, всем вам тоже дзякуй за добрыя словы. Саня, будем прощаться. Кажы, жыве Беларусь, я кажу, Боже, храни Америки, потом ты кажаш, niech żyje Polska, а я говорю, слава. Не, ладно, ты слава Украине, а я niech żyje Polska, окей? І ačiū Lietuva. А? Да, о, и ačiū Литва, конечно, amigo, конечно. Давай, ты начинаешь Да. с меня. Всем, карыстаючыся момантам, всем беларусам вялікі дзякуй, дзякуй за пытанні. І беражыце сябе моцна, ўсім здароўя. Жыве Беларусь, ačiū Lietuva, niech żyje. Не, сейчас я говорю. Боже, А. храни Америку. Niech żyje Polska, да? Niech żyje Polska. Все, сябры, да пабачэння, да завтра. Пакуль. Ну, а завтра я Всем даже не знаю, пакуль. что будет. Может, завтра ничего и не будет. Завтра я иду ботву полоть. Гнойте. Гной раскидывать с дедом будем завтра. Ну, я, может, силы застанутся, и я там какой-нибудь эфир бомбану про Кныровича, там, про Латушка, там они там вообще развеселили там все пространство. Там Всё, Сашка, движ дзякуй. нормалёвый устроили. Ну, Сань, дзякуй табе вялікі за размову. Да пабачэння. Можа, калі я скоро еду на Вільню. Еду скоро на Вільню, Ну, можа, чего? убачымся, дзе ў нардзікі сыграем ведаеш. под мостом там. Понял? Ведаеш, дзе ложак Ну, будзе твой. добра. Ну всё, давай, давай. пакуль. Пока. Добранач. Добранач, сябры.